Lama Yesu Hkristu gaw n si ai rai yang, anhte asi si na lam n nga ai zawn, asak hkrung na lam mung n nga ai, hkye hkrang la lam lu na lam mung anhte n nga ai. Yesu Hkristu a si hkram ai majaw sha she, anhte dai ni hkye hkrang la lam lu la lam rai nga ai. Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law, dai hpawt kalang bai Karai Kasang a mungga hte karan kachyan na hkawhkang lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung nachying shakawn ai zawn, KBC a magam gun nga ai magam dap ni mung na kyik hkai, pawn hte kawmti ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam shawng nnan tsun mayu ai. Dai hpawt manap anhte jawm n-gun la na matu gaw, ga baw hku na lata da ai. Dai gaw, nli dum gaw hten nna tu wa yang chyu sha, asi law law si wa lu ai, ngu ai re. Dai Chyum daw gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 12 kaji 24, mam n hkyep gaw ga da hkrat nna n hten mat yang, langai sha arai nga ai, hten mat yang she asi law law si wa ai, ngu ai. Ye, tsawra nu wa ni, ndai Chyum daw hpe ngai Chyum jawng lung na yu wa na buga de magam wa gun yang shawng nnan mu hti hkrup ai Chyum daw ni rai nga ai. Ndai daw kaba 12 grai n-gun lu hpa re. Dai majaw, ndai buga de wa shaloi ndai Chyum laika hti hkrup ai hte she, ndai NGO langai rai nga World Concern kaw na woi galaw ai, hkauna hkai ai ladat, mam hkyep langai mi hpe, nli jen na mam hkyep langai mi hpe sumri hte gang nna, woi hkai ladat hte hkai da na lawk hpe ngai mu nga. Dai majaw asi si shaloi sa yu yang she, mam hkyep langai mi gaw, dai kaw na she asi bai la ngai mam nhpang hti yu ai. Mam nhpang dai mam hkyep langai kaw na mam nhpang dai gaw, mam kasha la ai wa, 70 80 ram du hkra, kasha shangai nga. Dai majaw mam hpun langai mi kaw na she, mam kasha bai la gaw 70 80 nga jang, nhpang gaw ndai ra ram law wa. Dai kaw na shi a asi gaw, nga chyu kawk mali manga pyi lu ai hku rai nga. Dai gade lu gaw n hka ja sai, tsun yu gaw, dai na mam hkyep langai mi ga kaw hkrat nna ga nna, shi gaw bai tu wa shaloi, kasha law law la, dai kaw na asi law law si loi gaw, dai mam hkyep langai mi kaw na wa, nga chyu kawk hku lu wa. Dai hpe yu dat yang gaw, Yesu Hkristu mung, ndai Chyum daw hpe yu yang, shi hkum shi mam hkyep hte shabung da ai, ngu hpe chye na lu ai zawn, shi a jahtum na nhtoi aten ni du magang ra lam hpe tsun da nga ai hku rai nga ai. Dai sha nga yang e kaba wa shaloi yu dat ai shaloi mung, mungkan ga na nli mahkra gaw, dai atum dai ga nna tu wa nga yang chyu sha ya, asi law law si nga. Ga sha anhte chye nmung si, nmung si mung shi hpe hkai yang dai tum dai gaw ga jang, nmung hpun tu wa na, nmung si law law si nga. Dai ni mungkan ga gaw mungga hkai rai nga, dai majaw ndai hpun ni hpe yu, namsi ni hpe yu yang mung, ndai Hkristu a mungga hkai rai nga ai. Dai majaw ndai Yesu Hkristu mung, shi hkum shi mam n hkyep de shabung ai. Lama Yesu Hkristu gaw n si ai rai yang, anhte asi si na lam n nga ai zawn, asak hkrung na lam mung n nga ai, hkye hkrang la lam lu na lam mung anhte n nga ai. Yesu Hkristu a si hkram ai majaw sha she, anhte dai ni hkye hkrang la lam lu la lam rai nga ai. Yesu Hkristu mungkan ga de du sa nna, shi a tsinyam tsindam yak hkak jam jau ai, ndai shi a si hkam ai lam gaw, dai ni anhte asak hkrung lu na matu shi sha, ndai mam hkyep zawn sa ga kau ai, ga na ne aw, ndai tu wa nna, asi si shangun ai lam rai nga ai. Ndai hpe yu yang, Karai Kasang a mauhpa tsawra myit rai nga ai. Dai majaw Yesu a si hkram ai a marang e chyu sha, anhte hkye hkrang la lam, lu la lam rai nga ai. Dai majaw dai hpawt ndai kaw na, mungga hpe yu dat shaloi, Mahte laika daw kaba 20 kaji 28 hta, hpa da ya, masha law law a matu mara shi asak hpe gawng malai jahpu tai ya nna, nga nna sa du ai. Yesu Hkristu gaw masha law law a matu gawng malai hkungga tai ya na matu, mungkan ga de sa du ai. Dai hpe hpa baw dum ai nga shaloi, shi a anhte gaw jum nhtoi a lam hpe, anhte hpe tsun da ai, nanhte gaw mungkan ga na jum nhtoi nga. Dai majaw ndai nhtoi ngu htoi lu na matu gaw, dai wan shat shadaw dai gaw hkru htum mat ra, moi hkan na wang kawk rai nga sau ma hkam ra, wan shat htum hkam ra hkai, masha nta ting hpe mu lu shangun ai ram rai nga. Dai hte maren jum mung, dai shamai ntsin gaw jum dai bang dat yang, jum dai gaw htum mat yang she, dai shamai ntsin ting mu shangun taw nga. Dai majaw nga hpe rai timung, shan hpe rai timung, yet wa na hpe rai timung, dai jum bang na gaw jum gaw tun mat ai, shi gaw yawng tun mat ai, atawng tai mat ai, tun mat ra. Re shaloi she, shan ni nga ni hpe mung na na tawn lu ai zawn, manam hkra byin lu nga ai. Dai ni anhte hpe mungga ndai sharin nga hku re, tsawra nu wa ni. Dai majaw, dai ni ndai mungkan ga gaw, machyi n kam hkam ai, myit ru n kam hkam ai, yak hkak ai lam n hkrum ai majaw, loi daw byin ai mungkan ga byin mat wa ai. ja gumhpraw hpe mung loi taw tam mayu ai, ndai dinghku mung n kam de mayu ai, kashu kasha mung n kam shangai mayu ai, loi daw hte bungli, loi daw hte ja gumhpraw law law lu ai baw galaw mayu ai. Dai majaw, akyang arawn alai ni, hten za shinggyim uhpung uhpawng ni, hten za wa gaw ndai loi daw tam mayu majaw rai nga, shinggyim masha mung, shat n kam shadu da, manang wa shadu da chyalu hpe sha mayu wa, shaloi gaw manang wa gaw gara hku shadu da, hpa ni hte bang da n chye. Dai majaw, anhte gaw n chye hpe sha bang dat jang, tinang gaw n htuk ai lam ni grai byin wa. Dai rai majaw, loi daw byin ai, hpa shadu sha mung n kam wa ai, ning re lam ni a majaw, dai ni anhte kasi n tai ai, jum n tai ai, nhtoi n tai ai lam hta anhte hkawm sa wa ai, ngu ai lam de rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu gaw sumsing tingnyang hpe kau tawn da nna, dinghta ga hte du sa nna, shi a si hkam ai lam a majaw, anhte shinggyim masha ni a hkye la ai ngu gaw, yubak lu ai kaw na, matsan ai kaw na, yak hkak ai kaw na, hpaji n chye kaw na, lam shagu kaw na, anhte hpe hkye la ai ngu ai shaloi gaw, shi a si hkam ai, shi a nni nkri ai, shi a jam jau ai, hkrum ai lam a majaw chyu sha, anhte a lawt lu ai lam rai nga ai law, tsawra nu wa ni. Dai majaw, dai ni anhte dinghku gaw, timung kanu kawa ni pyaw jang gaw, ndai dinghku gaw yak sai. Kanu kawa ni gaw kashu kasha ni a matu shakut shaja, shani shana, salu salat hte rai nna, akyu hpyi ai hte, bungli galaw hte, shakut ai hte, ma ni hpe shin ai hte, pu ba let, atsam bang ai, myit ru let, ndai dinghku hpe jawm shakut ai, madu jan madu la myit ru ai, pu ba ai, myit tsang ai lam hte shakut yu, ma dai ni, grai myit su ai hte, ndai hpaji chye ai, hpaji janmau law law gup ai kasha ni tai wa na gaw, lai n li rai sa. Dai majaw, dinghku kaw gaw kanu kawa ni gaw, ma ni a matu n shakut jang gaw, chye sai, dai dinghku gaw ma ni hpe atsawm n shin ai, ma ni mare hkawm yang n chye tam la ai, ma ni ramma byin wa yang mung, kadai hte kanawn ai n chye ai, kanu kawa gaw ma ni a ntsa myit ru ai lam n nga ai, shakut ai, myit tsang ai, ndai myit ru myit tsang ai lam n nga jang gaw, ma ni myit su na yak sai. Dai hte maren, galaw lu galaw sha lam hta rai timung, kanu kawa tai nga ai ni gaw, shakut shaja ai lam n nga yang gaw, matsan chyalu sha rai nga ai. Dai hte maren, anhte nawku hpung kaw rai timung, wuhpung wuhpawng kaw rai timung, ningbaw ningla ni gaw, dai hpung a matu myit ru jam jau nna, yak hkak ai hte, tinang a dinghpring ai lam, ap nawng ai lam, shakut shaja ai lam, myit ru myit tsang ai lam, galaw dat jang, dai nawku hpung gaw galu kaba wa chyalu sha re. Dai majaw, dai ni ndai hpe grai ahkyak ra. Wuhpung wuhpawng a matu myit n ru na she, tingkyeng a matu myit ru nna, wuhpung wuhpawng ni hpe boi jahten taw ni de grai law nga, grai law mat ai. Wuhpung wuhpawng a matu, dai dinghpring ai lam hta myit ru myit tsang yak hkap jam jau ai ningbaw ningla dai ni anhte kaw ra taw nga. Dai ni amyu kaw mung, mungdan kaw mung, nawku hpung kaw mung, ndai wuhpung wuhpawng a matu ngai langai mi jam jau na, ap nawng na, daw jau na, shakut na ngu ai lam hta grai gawng kya mat ai. Langai hkrai manang ni gara hku rai yang hkan rai na ngu ai, tinang langai dinghkrai a sut su lam, hkamja lam, ngwipyaw lam, galu kaba lam a matu she, ndai wuhpung wuhpawng a matu hpe myit ru ai nga na tsun masu nna she, tinang a matu galaw law la kau ai lam ni grai nga. Dai majaw Yesu a hpang hkan ai nga jang gaw, Yesu a tengman dinghpring ai kaw, yak hkak jam jau shi a si hkrum ai lam a majaw, mungkan masha mahkra hpe hkye la lam galaw zawn, dai ni anhte langai mi mung anhte yak hkak jam jau myit ru myit tsang ai ngu gaw, ndai wuhpung wuhpawng ni, ndai amyu ni, ndai mungdan ni a lawt lu ai lam hta, anhte myit ru ai lam gaw, tengman ai a galu kaba lam rai nga ai. Yesu tsun ai, tinang a asak galu u ga ngu shakut ai yang gaw, dai wa gaw asak sum na ra ai da. Shi a majaw anhte sum wa chyawm gaw, htani htana asak lu la na ngu gaw, mungga dai gaw anhte a matu ndai, anhte a asak hkrun lam hta madun dan nga ai, kasi la ging ai mungga langai mi mi rai nga ai. Dai majaw, dai ni gaw, anhte tinang a matu ngu na galaw magang, tinang lu na sha na yak magang she re. Masha law law a matu, wuhpung wuhpawng a matu ngu shakut magang, tinang sha na hpa n tsang ra, Karai Kasang gaw yawng lajang da, nang gara de sa na, gara de hkawm na, hpa baw di na, hpa baw ra ai, aten dep hkrak, Karai Kasang gaw nang hpe jaw ya na re, hkrak kam u, kaja nang Karai Kasang jaw ya na ra. Na na ga maka hpe nang lit la na, nang shakut yu, nang yak jang, nang sha hparan ra na re. Dai re majaw gaw, wuhpung wuhpawng a matu, dinghku a matu, nawku hpung a matu, amyu a matu, mungdan a matu shakut ai shaloi, nang nan dai dinghpring ai lam hta jam jau let, yak hkak let, shakut shaja ai lam nang aram bang dat shaloi, na amyu, na mungdan, na dinghku ni lawt lu nna, galu kaba wa ai, nta masha ni galu kaba wa ai amyu, law htam ai, asi si wa ai kasi ningli ni tai wa na re. Anhte Yawhan laika daw kaba 12 kaji 25 hta, tinang hpe asak lahpawt ai wa gaw, asak sum na ra ai, ndai mungkan ga e, tinang asak hpe n dawng ai wa chyawm gaw, htani htana asak lu la hkra, tinang a asak hpe makawp ai wa tai na ra ai, nga tsun ai re. Dai sha nga ga, Shagawp laika daw ba 1 kaji 33 hta, ngai hpe madat mara ai ni chyawm gaw, asim sha nga lu na, tsin-yam tsindam n hkrit ai, ngwi pyaw na mara ai da. Dai majaw, Yesu hpe madat mara yang chyu sha, shi a ga hpe madat mara yang chyu sha, myit simsa lam lu la. Dai majaw, mungkan ga gaw shi ga hpe madat ai majaw, myit n sim ai, kadau kadap, kadau kadap. O, ndai kajin chyai jum hkra zawn, kadau kadap rai nga ma ai. Yesu a mungga rawng ai ni jaw gaw, azim sha nga ai da, tsin-yam tsindam n hkrit ai da. Roma ni gaw shangun ai ga daw kaba 5 kaji 3 hta, tsin-yam tsindam hta e mung anhte gumrawng nga ga, nga tsun taw nga. Hpa majaw ta nga, tsin-yam tsindam gaw gumrawng hpa byin na ngu gaw, anhte shawng lam hta, dai ni lawt lu na, kabu gara na, machyi ni rau hkam ja wa na ngu hpe tinang chye nga gaw, dai majaw tsin-yam tsindam hta kabu gumrawng nga ga, ngu tsun nga. Dai re ai majaw gaw, nli dim gaw n hten mat yang gaw, asi n si lu ai zawn, hten mat yang chyu sha asi si shangun nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte a dinghku, anhte a amyu, anhte a mungdan a matu, asi law law si wa lu na matu, anhte a machye machyang ni, anhte a n-gun atsam ni, anhte a ahkying aten ni hta myit ru myit tsang, jam jau jam hkaw yang chyu sha, ndai lam ni hpe awng dang shangun nga ai law, ngu na, Karai Kasang a mungga hte n ram mi tsun n-gun jaw let hpungdim ai hku re yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.